og Felix Örn ekki jafn skóður með hægri. Jú, hann fyrir Evrópu. Nút á Felix aftur. Felix með flotta átspyrnu. Þetta fyrsta markið sem að koma. Eyjamenn komnir. Nari til varnar. Yfir Aron, setur hann þægilega í vinstra hornið sent. Fyrirgjöfina en Sverri Páll og Hermann Þór Ragnarsson og þeir eru búin að jafna. Nægan tíma getur tekið við boltanum og kemur með fyrirgjöfina og það Sverrir Páll hjáttist þegar segundininn á teiknum hjá IPVAF frá Felisvörn, hann á vinstri fæti Dagur Ingi honum til varnar sendi kyninn á teginn og þetta Oliver Heiðarsson sem að koma IPVAF í 3-1 í sinni fyrsta leik Felix setja inn á teginn Heiður Aron skalla boltan og Sverri Páll flikkar hann aftur fyrir sig og þetta lekur Í markið það ekki bara Sverri Páll Hjartisteinn. Jón í baráttunni við Jón Ægi og Halldór Jón þetta stappa í gegn Halldór Jón með fyrir og hann klárar þetta frábælega. Þetta að sjálfsögðu ekkert Halldór Jón, þetta Hermann Þór Ragnarsson. Hvaðan þetta á Filip, Filip með Dvein Arkinsson, Arkinsson laumarum inn á Alex Frey, Alex Frey, hvernig færi, Alex Frey, klárar þetta frábælega. Geggjú sendingana hjá Dvein. Dá Arna Breka sem kemur inn á teginn á sendinguna þarna og Alex Frey að skora fyrsta mark leiksins. Frábæli þarna, hyrðir hann af Alla Arnarsinni, góðin í fína stöðu, leggur hann á Oliver Heiðars kemur bolta fyrir inn, hann síðar eitt úr fyrir IPVAF Frábæli sendi ekki Oliver Heiðars inn á teginn og sver Nei, þetta alltaf hann að virkaði ámanna eins og Eyþór Daði alltaf að taka þetta bara sjálfur í sinni þriðaleik og Eyþór Daði með þetta skot, frábæli skot til Eyþór Daði kemur Eyþór við 2-0 Einingis Hermann Þór en Arnór Breki kemur og Felix Felix kunni frábæra stöðu setur Örvar Rassinu á þessa frábæra rangristu Felix Örvar Felix neypur á boltanum og Felix jafna leikinn fyrir Eyjamenn allt jafn hér í uppbóta tíma Stendur upp og stendur þetta á sér Birgir í baráttunni Oliver Kyrjan á teginn setur hann fyrir markið og þetta mark frábælega gert hjá Eyjamenn Þetta fram og aftur Oliver mættur hérna að hæra með núna Kyrir á Ívar og Kyrir inn á teginn Verður gert vel og verður skoði og skorar Oliver Eyjálsson frábært mark Felix Örn með þessa hotspilni spilnum að góður Eyður Aron í baráttunni og boltinn hér í markið Já, Alex Freyr Hilmarsson Snökkur, sjáðu hvað er snökkur Oliver Eyjálsson komin í teginn Oliver Eyjálsson kemur fyrir Þetta fyrsta markið Hermann Þór Ragnarsson skorar Þetta frábæran undirbúinn Eyður Aron með stunguna bara Oliver sem í ágætis færi, Damir lokar á hann og Arnar leggur hann út á Hermann Ragnarsson geggjað mark frábært skotja og hér mark að koma bara upp úr nánast engu Dwayne Atkinson skorar hér fyrsta Ólefur Heiðarsson, það var alls verið dauða færi, alls verið og við sínist bara Richard King vera minga muni, já, það bara svoleiðist Við varum síðan með sendinguna inn á teginu, þetta endar hjá Arnari Breka Mínútu eftir að umbúta tímanum kemur Felix með boltan inn á fjarsvæði og þessi endar hérna hjá Breka Ómarsson sem jafnar þetta, Thomas Bent gerði þetta virkilega vel Íti boltanum með Alex Freyra, detti fínastu, Alex Freyra Hilmarsson, detti gegn Alex Freyra Hilmarsson Hvað gerir hann? Hann að koma Eyjamönnum yfir frábærlega gert hjá Alexi Frey mjög mikla traffík fyrir fram að sig hérna kemur engast í þeir og aðra sterkur inn í loftinu Atli skallar þetta frá ekki langt fyrir og King King með skoti frábært mark hjá Richard King þetta grínast í mér Richard King að jafna leikin þetta nýtu kemur boltan inn á teginn þessi er inn á miðan teginn en Thomas Bett með skallan og að jafna leikin frábært skall hjá Thomas Bett Magnusinni þannig kemur brú skemmtilega gert í kemur brú og Thomas Bett lög bara minn á Sverri Páll heldur þetta dettinn á teginn Sverri Páll Við komum í þröngfæri frábær ángrista hjá Sverri Páli Ellisteð Þetta kallar bara að koma inn á með krafti alvöru Inn og Jordan Dan tekur vel á mótunum snýr hérna Skilur delfin eftir lyftur um hann og Sverri Páli er að jafna Sverri Páli Ellisteð að jafna hér áttur Bóttum pottet núna fyrir Hún lyftur um hann í teginn Ólega fyrir út í þetta en ekki í markinu Núna, hún góð og þetta mark Steinþór ræður ekki við þetta Setur hann bara þéttan í Jólasinni Hann setur hann í netið Rísa stórt mark fyrir IPVAF